Það er taka eitt. Byrjað. Segðu hvað sniður. Æþór, nú erum við hérna fyrir rétt fyrir þetta litla dímon. Já. Það aðeins skýja á topnum. Langandi log. Hvernig tilfinningin? Glaða sólskýrt. Glaða sólskýrt. Við sjáum allavega litla tímann. Það líka hérna. Öppina hérna. Norðurluta suðureyjar. Norðurluta suðureyjar. Kemur hérna mynd. Og þarna stóri dímon. Eitthvað sem að bæta við því Þór? Ekki nema dímon því tveir. Stóri dímon, litli dímon. Þetta örnefnir líka á Íslandi. Þetta fínt. Þetta fínt, sann.